Vala umlomo ngophitshilo okhulumayo. Ehlalani phansi nonke ubalo sukumayo. Ukuthi nomlilo wamaphepha nivuthe usheshe ncishe. Thina esicontrol isimo sezulu. Uzohlomini ngamatshe moyitshela ukuthi usile. Unjengezulu elithunyelwe umuntu osafunda ukuthakatha uyogcina ngokuduma ngakini. Yeah, we drop the man down on top. Vele beyahluleka bese beyagxeka, you fucking dumb cop. Vele kuze ube perfect uqala ngamaflop. Siyanithululela manje nifunayo laba bangenzi ngakhona ibona basikhande ezibi inhliziyo. Shopha amagama phendula imfaduko akhamayo. Yo, hamba ubatshela ukuthi sesihlulile. Hluleka inyanga nodokotela still namanje sisahlanya. Kwimagizimzim ngempela ngikudla uphila. Hleze ngiyi-high baba, ngathi ngi-drug dealer. Rapha amasimba nama ngichithe kwele nyongo ukuthi laba bayangibasela. Barepha ngathi babanjwe ubuthongo. Eyo, sifuna wonke lama MCs ahambe sinyenyeza ngoba ebona ukuthi angcono ngaphandle kwekhono. Ngalamagama sigeza zonke lezo gcwele zona ingonogono. Ungenze ngathi safundiswa wena urapper celebrating ndini ugcina ngokuvela ngebhokisi newspaper. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masiphula, we bring back that fire. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masikela, we bring back that fire. Hey, liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masiphula, we bring back that fire. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masikela, we bring back that fire. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masikela on this beat, we bring back that fire. More hardcore when it's beat six shoes flat on the street njengethaya. Hip hop yangaphansi lona-ke leli khaya. Siyashizila abanye bethi igqila baze bafela ubala. Into edala lokho akekho noyedwa ufuna ukusala. Yo, I get this time on ngibashaya ngeflair, fair. Izwa mangidlala ngesnare. Ngibaqeda umona ngibaxova umoya. Uma lokhu uzenza inja ngiqothula uboya. Ah, i-rhyme punch metaphor. Phehlwa la njengosangweni sishaya u5 kekho ozodlula la. Kade ngangibulala ama fake MC. Mangibona imakhi ngivukwa iqunga. Hey yo, I've learned to be happy with my financial condition. You know why? Because my mind is functioning well. My mission is to kill all these pretenders, kill all those alcohol suppliers, no bartenders. Most of which are they can't even afford to feed their family. Trying to be friendly, the reason why for you to me is to get anything easily. Makufika thina baba kukho ukuphepha si hardcore. Ingakubesaba nabo ngrapper. Leve sivuvuzele ngoJamal Kwadi kusazonyiwa la. Si underground ngefani ashahe dili uKing Junior phekwe emkenenezo. Namanje inkundla sayishukumisa nohleli phansi samsukumisa nesinungulu sasikhulumisa. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masiphula, we bring back that fire. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masikela, we bring back that Hey, fire. liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masiphula, we bring back that fire. Liyashisa iqiniso kuhle kwelanga nevampire. Me and Masikela, we bring back that fire. Yo. King Junior, Masipula qeda ukhulwa Masikela. Liyashisa baba, liyashisa. Seth Man beginning mixtape. Yeah, liyashisa iqiniso. Underground sound. No. Yes, y'all, we out, y'all. Salute Junior. Smoke and sick. Entertainment. What? Entertainment, entertainment. Shit, man.